Adamın biri. Lan bırak karı, banttan veriyorlar bize. Adamın biri bir gün Mecidiyeköy trafiğinde kalıyor. Ama nasıl sıkışık bir trafik. Hiç ilerlemiyor. Arkadaki araba sürekli kornaya basıyor. Sürekli kornaya basıyor. Adam çıldırıyor. İniyor arabadan, arkadaki arabaya gidiyor. Ya diyor, salma da şu kornayı. Arabasına geri biniyor. Arkadaki arabada bir daha korna çalmıyor. Çalmak çok büyük haramdır muhterem Müslümanlar. Çalmak günahtır. Çalmayın. Çok güzel. Çok iyi, çok iyi Çok konuştun. Çok iyi O konuştun. İyi. arabaya nasıl bak Korna çalma. Hadi la hadi ya. Niye anlattı da niye anladınız ya? Sen sus lan. Sen sus. Anlayan anladı şunu.